Gazawa Hamas bosangba Israel ni choba wngmani ulo Israel kwchajak Bharatiya lukurokno kiphilwi tubna bagwi sepnaharkha Bharat hapang aboni bagwi operation Ojoy songsai rwjakha Bharatni bwkhaktwi social media platform X o phatar hastini mantri S Joy Shankar suikya Israel ni simi kiphilnani bagwi Bharatiya rokno sepnaharkha operation Ojoy charter flight by ship rwjaknai phatar hasteo sini lukurokno kahamkeno tongwi tongo aboni swkangno Bharat hapang saklaimani Israel 18,000 Bharatiya tongwi tongo dalbidal lama bai khlaiwi chobani habani simi hakotoro kiphilna bagwi kobokmung khlaikya borokni kobomung baino songsai rwjakha operation Ojoy Israel ni Bharatiya embassy ni bwkhaktwi saklaijaka social media o hakotoro kiphilna bagwi embassy o kobokmung khlaikya khna khungsa birkhung Bharatni simi Israel thangwi borokno hakotoro kiphilwi tunai Bureau report Kokkhara।